Үтүө мааны киһинэн күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар ырыа киһитин уочараттаах таһаартын саҕалыыбыт. Биһиги аҕыс эфиргүлэлиибит 894 279 22 62 нөмергэ бэйэҕит ыйытыыларгытын, илдьиттэргитин биһиэхэ тиэрдиэххитин сөп бүгүҥҥү ыалдьытка хайаан даҕаны мин ааҕан иһитиннэриэм. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын култууратын уонна ыччат бэлитикэтин туйгуна Дарья Лаврова. Былыта бүгүн хантан халыйда, туоххаһыйыы хаһына тоҕо харыйда. Сэгэтэйэм күн курдук кэлии дуу, эмиэ оннук истиҥник имэрийэ көрүү, имэрийэ көрүү, саатан биирдэ сылаастыы мичилийэн ылыы дуу, имэрийэ көрүү, мичилийэн Эйиэхэ эрэ куоласпын үрдэппэтэх курдукпун уоскулаҥы булукпун этимиэхэ буруйбун Сэгэтэйэм күн курдук кэлии дуу, эмиэ оннук истиҥник имэрийэ көрүү, имэрийэ көрүү, саатан биирдэ сылаастыы мичилийэн ылыы дуу, чэмэлийэн кэлии, имэрийэн көрүү, мичилийэн ылыы. Эйигин баттыыр Былыт мин санныбар эмиэ санарҕама доҕору этэҥҥэ эрэ эн сырыт Сэгэтэйэм күн курдук кэлии дуу, эмиэ оннук истиҥник имэрийэ көрүү, саатан биирдэ сылаастыы мичилийэн ылыы дуу, чэмэлийэн кэлии, имэрийэн көрүү, мичилийэн ылыы. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Дарья Лаврова, Дашаттан биһиги ырыбытылынан биһиэхэ бүгүн студиятыгар ыалдьыттыы кэлбиккэр эйиэхэ сүрэхпиттэн махтанабын. Онуттан дьэ ырыа, тойук уонна кэпсээн кэһиилээх түһүлгэбитин хаалыахха. Үтүө киһи булуктун барыка махтал. Дьэ да, эйиэхэ манныттан илдьитэн хайыы кэлэллэр дорооболорун Дарья Лаврованан киэн туттабыт, сахалыы наһаа үчүгэйдик ыллыыр уонна саҥарар, ситиһиини баҕарабыт Амматтан эйиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ диэн тиэрдэллэр. Үтүө киэһэннэн дииллэр, учууталбар, преподавательбар Дарьяҕа итии истиҥ эҕэрдэ Абыйтан диэнлэ кэлэн иһэр саҥа дьыла уонна өссө элбэх ситиһиилэри кэлэр сылга эн студияның ЕГТ ИП-06 Коля Слепцов. Айкы, олох ИП-06 диэтэ Тугун барыта хөрүйдэ. Сөп. дьэ бу бүгүн биһи имэрийэ көрүү дуу диэн эрэндан аҕалаатыбыт киһэбитин. Буттан мэнэх барыттан эн бу бэйэҥ тус айар үлэҕин саҕалыыргар биир бастакы ыралартан биирдэстэрэ буолуо, онтон хаамай ыла билэтэргэ ылланар. Улахан бастакы улахан бириэмийэбин бу ырыа аҕалбыта. Дьигинэн икки ырыа буллаа дии сахалыы. Бастакы ырыам тапталбын таайаарый, Сеня Чинянов ырыата этэ. Онтон кофе ровно бу сольный концерын хаҕана өркөнү дөлбү хабарҕалааммын диэбиккэ ылы ырыата суруй да суруй диэммин бу омук уолуттан имэрийэ көрүү ду диэн ырыаны хоһоонун бэйэм хөбүлүү ыламмын бэйэбэр ыламмын киниэхэ тиэрдибитим. Ону ол дьэ күһүөрү диэки почти сыл аҥаарын быһа үлэлэһэн төрөтөн таһаарбыппыт ровно свадьбалыам күн иннинэ записьтаабытым. Онно хассыҥҥы күнүгэр свадьбам кэнниттэн иккис чыһылаҕа детсадтар юбилейнай кэнсиэрдэрэ кэлэн ыллаабытым. Ол онтон таххыбыта. Оттолоото эмиэ туһунан эмиэ туора бэйэтэ ити курдук эмиэ историялаах. Аха, бэйэтэ туспа историялаах. Олен таххыбыт күнэ холор ити даже Коля Михеев оҥорбут аранжировката, ону ровно кини төрөөбүт күнүн хаҕана ити имири көрүү таххыбыта бастакы октябрь бастакы күнүгэр. Оттон ырыаларгын опсанан бэйэҥ бу репертуаргар хайдах талаҕын? Опсанан ырыаларбын бэйэбэр сүрэхпэр чугаһанан талынабын холобура иһэ. Ис хоһооно буоллун, ылланара буоллун, мелодията эмиэ тутулуктаах. Хоһоонуттан саҕалаан талабын. Хороҕор мелодия бэйэтэ кэлэр, хороҕор кэлбэт. Ону эмиэ мелодия кэлэрэ эмиэ бэйэтэ туспа туохтаах. Киһи хомойдоҕуна иин диэбит курдук кэлэр. Холор миэхэ хомойдохпуна мелодия таххар эбит. Дьи үөрэ хартахпына иин ол мелодиям кэлбэт холобура. Наамуода дии. Ол миэхэ аны курус санааҕа киирдэхпинэ холоро иэйии киирэр эбит. Эбэтэр сүрэхпин ис турукпун таарыйар буллаҕына эмиэ таххан кэлиэн сөп. Холор бу бэслиэнэй консервер аргыстаах киһибин диэн ырыаны таһаарбыппыт сөп. Ольга Янсон хоруйбута. Онно эппитим мин бу силистээхпин, төрүттээхпин, дьоннордоохпун, хоҕотох буолбатахпын, хоҕотох хоҕотох буолбатахпын диэн ааттааҕа эс наһаан ырыкти хоҕотох буолбатахпын диэн уже хоҕотох кун гынан баранча хим бааллар диэби курдук буолан хаалар ди били өй санаата. Ол иһин ыламмыт аргыстаах киһибин диэн хоһоон иһиттэн быһа тардаммыт ылан олордуппут. Ону ол ырыаны хоһоону истибитим. Наһаа интэриэһинэй. Бу Олялын кытта хаҥа үлэлэһэн эрэбит. Ол эрэн кини хоһооннорун ыллым да араас мелодия таххар. Уже үһүс мелодиябытын ырыабытын оҥорбутпут арба даҕаны диэбит курдук. Инни олототтон хин бир Киһи тапсыһар били дьоннордоох эйгэлээх буллаҕына хин бир оннук бииргэ үлэлэһэн чубатык түгэмэтик таххар эбит үлэ. Онтон хороҕор били Хоччу тапсыспат дьоннор кытта төрөтө хатыгын таһара хатыгын таххабат ти төрүт холобура ырыа да оҥоро хатыгын хоһоонун да буккуллан таккыллан буһан таххабат. Ол иһин ити тулалыыр дьонун бэҕэҥ кытта үлэлэһэр дьонун эмиэ баалларыттан барыта эмиэ тутулуктаах эбит. Дэ. Эйэх маны сэллэр үтүө киһинэн Дашаҕа тыктаататын итиистиҥ эҕэрдэ диэн хоруйаллар. Үтүө киһинэн төҥүрүттэн итиистиҥ эҕэрдэ Дашаҕа эрэлэти үрдүк ситиһиилэри баҕарабын эҕэрдэни кытары Ньургун диэн сэҥээрэн көрө истэ олоробун дииллэр. Оттон Даша биһиэхэ эмиэ манна бэлэмнэнэн бэлэмнэн кэлбит онон эһиэхэ дьэмийэ саамай талаллыбыт ырыаларын бүгүн киһи эһиэхэ толоруоха. Биһиги көрөөччүбүтүн санатыахха аҕыс 94 279 сүрбэкки 62 диэн биһиги WhatsApp нөмербитигэр бэйэҕит илдьитэгитин ыйытыыларгытын суруйаарыҥ. Манна баһаалыста бу нөмергэ эрийээйэҕит. Дии, Эрийэр олох нөмер көрө буолар. олоробун диир. Дьэ, оттон Долгуйан кэллим дьоло ырыалабын хаста үстэ били улартан көрө көрөбүн та бу ырыаны истихтерин бааралар бу уруккуттан бастаан хаҕаламмыта билиҥҥиттэн иин диэн Отуда сүттэн аан бастаан дьэ эйигин саха эстрадатыгар бу дьүһүҥүнэн көрөн буллаа дии. Кистэл буолбатах эйигин кофе диэн дуэттан дьэ аҕаламмыта. История ити хасталаах этэ? Ики ити икки тыынча хэтталлаах этэ. Аха биги миэхэ эмиэ наһаа үчүгэй хоһоон кэлэн сыппыта. Үс сылы быһа буруолу-буруолу ыһыппыта. Онтон Паша үлэлии кэлбитэ, биһиэхэ Егитига абытай да киирэн таххан били остуол сытар былааны остуол туруоран диэбит курдук били күстээх баайы хамсанан барта хаҥаратан оҥорор оҥорон түгэмэт оҥорор игин. Арай былааны били синтезаторынан мелодия игин айарын көрдүм. Онно ырыа хуруйа олоробун иин диэбитэ. Оо диэн онно ол били хоһооннорбун хоһооммун санаан кэллим. Олох факсынан ыыппыттар эн ол хоһоону олох барбатах эҥин диэбит. Оннук аҕаламмын биэрэн олох неделя иһигэр ырыа таһарбыта. Онно ханныгыр этэй? Курс санаа диэн. Хаамай бастакы. Онно бу Даша вообще лыр что ли диэннэр таатталарым бар оргуйа түспүттэрэ. Егитиларым вообще хайда-хайдаҕа диэтилэр. Упсан туох буола турар диэн буолла. Ол бытаан ырыабын дьигин Соҕотохтуу баран устуохтаатым, аны били бастакы опытым буллаа дии билбэппин. Хайдах ыллыыры да билбэппин, ама даҕаны муннунан таһарабын эрэ, айахпынан эрэ таһарабын, кулгаахпынан тахар билбэппин. Инньэ гынан студияҕа Паша миин кытта бастыбыта, онно өссө сорох партията ырылласпыта. Инньэ гынан дуэт онно үөскээбитэ. Дьигинэн мин соҕотох ыллыыр ырыам этэ буллаа дии. Ону иккиэн ыллаабыппыт, Гоша Стубунаевка барбыппыт, олох түргэн соҕустук ыллаан кэлбиппит. Уонна Олох бу ахсынньы хүббэ биирис күнүгэр дуу, хүббэһис күнүгэр дуу сүрэхтээбиппит. Олох муус били туман быыһынан баран иһэбит, онно радиоҕа бу бүгүн сүрэхтэнэр диэн. Ону долгуйа-долгуйа били массыынаа киирэммит радионы холбоотубут, онно истэбит иин били бачча-бачча долгуҥҥа баччаҕа иһиллэр диэн эппиттэрэ. Алтаҕа ду хаска ду, оччолорго хаска эбитэ буоллар, киэһэ этэ уопсайынан. Онно долгуйа бу кэмҥэ битти хадара ровно. Ровно бу күннэргэ 13-14 сылан араат. Аха. Наһаа ти. Олох бу бар курдук этэ. Бу сараңны хидер бу бар курдук этэ. Аты туһунан биһиэссе билин сиһилик кэсэтиэхпит оттон билин көрөөччүбүтүгэр өстө икки сырыабытын бэлэхтиэххэ. Ол курдук икки сырыабыт биһиэнэ мичээрдээ диэн да. Аа, бу бэйэм матыыппар Бэйэм матыыппар уонна олох биллибэт билбэт киһибиттэн хоһоон туппутум. Ээйэ диэн авторскай били аата, авторым аата. Ата хаһан да көрсө да иликпин. Да. Интересный да? Мичийбит сирэйин сырдыгын, мичэрбит хараҕын сылааһын, мин диэки көрбүтүн истиҥэ, аттыбарын барын астыга, курутун буккурдук мичэтэ, кустугу түһэрэ, бэлэхтэ, миэхэҕэ анаҥын мичэтэ. Минньигэс ийитэ бэлэхтэ, курутун курдук мичэтэ, кустугу түһэрэ бэлэхтэ, миэхэҕэ анаҥын мичэтэ, минньигэс ийитэ бэлэхтэ, ахтылҕан үөрүүтэ кэрэтин, арыйдым мин бүгүн бэйэбэр. Чап-чараас мичээртэн сиэттэрэн, чаҕыл күн тыгыгын сэрэйдим. Курутун бу курдук мичээрдэ, кустугу түһэрэн, бэлэхтэ миэхэҕэ анаҥын мичээрдэ. Минньигэс ийитэ бэлэхтэ, курутун бу курдук мичээрдэ, Кустугу түһэрэ бэлэхтэ, миэхэҕэ анаҥыт мичэтэ, минньигэс сийиитэ бэлэхтэ. Олох эргиэргэ барааларга Курутун бу курдук мичэрдэ, кустугу түһэрэн, бэлэхтэ, миэхэҕэ анаҥын мичэрдэ. Минньигэс ийитэ бэлэхтэ, курутун бу курдук мичэрдэ, кустугу түһэрэн, бэлэхтэ, миэхэҕэ анаҥын мичэрдэ. Минньигэс ийитэ бэлэхтэ, минньигэс ийитэ бэлэхтэ. Диэн боларымна. Бу курдук өттө өрүү мичээргитин бэйэҕит чугас дьоҥутугар, доҕоттугутугар бэлэхтии сылдьыҥ диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Онуттан дьэ илиитэбит салгыы кэлэллэр. Дарья Лаврова наһаа да үчүгэйдик ыллыыр, маладьыас, өссө да чаҕылхай ситиһиилэри Нөмүгүттэн Дмитрий эйиэхэ дьитин тиэрдэр. Үчүгэй. Барта уолаттар индонна. Олох. Начинает. Дороо болорун диэбитэр кофе дует наһаа да үчүгэй этэ. Тоҕо туспа барбыттара диэн. Билигин да оҕотох дьарым үчүгэй дии. Мин оҕотохтуулурбуттан ол тохто куһаҕана суох диһаныбын киһи сайдыахтаах, артыыс быһыытынан холор ол үйэн тухары ол икки киһи буолан саккыраһа дьахпытта ынырык ночооттоох дьигинэн дуэт көлөлиир. Хаччы хамнаһын да өттүнэн, үлэтин да өттүнэн барыта тутулуктаах. Холобура оҕотох буоллаххына эн ыарыйдаххына да аккаастааҥҥын холоһутыныаххын сөп. Извини меня дуэт булааны уже биирин уже кэпсэппит булаан эн өлөөрү да сатаҥҥын туран баҥҥын ыллыы баран булаан ди. Туона таҥаһыгар даҕаны дьүөрэлии таҥнар. Аха, бартын. Холор ким эрэ фигуратынан итэҕэһэ быһаҕаһы холоро бартын кимиэннэр сабыахха наада, кимиэнин арыйыахха наада. Чэ, усанан ыарахан. Оны биһиэхэ ол продюсер ин Москва куорат курдук ол продюсер ин хоох буллаа дии. Талбытынан контракт биэс сылга ньып-ньап диэбэккэ үлэлиигит диэн холоро этэр киһи суох. Олин үөрэ-көтө хайдахпытын баҕарабыт диэн ба туспа үлэлээтэхпит. Ото хас сыл бигэ хачыбыкыты? Түөрт сыл. Оны Уже ол да тухарыттан хин биир олох олус элбэх эле таххыбыта дии. Оо, вообще почти неделя хаҥарыы диэбит курдук. Олох альбом иин таһаарбыппыт дии. Альбом таһаарбыппыт клип эрэ устубатахпыт оччолорго клип иин оччо оччо бачча хайдыыта хоох курдук этэ дии. Уонна тахачытын да өттүнэн эмиэ уйунарга ыарахан хаос болор. Онтон латтан дьэ 4 сыл ыллаан туойан 2 тыһыынча ыллаан ыллаан туойан баран дьолата 11 сылтан. Аха. 11 сылтан оҕотох уже барбыт. Ол ахан онно бу билигин биһиэхэ хоторо кэннэ хыыспаппах мин билинэбин диэн эрэ кэлиэхтээх. Дьэ ото биир эрэ нөҥүө буолуо дии. Наһаалан бүттү биһиэрэ эрдэ түһүнэн кэбиһиэххэ уонна түмэһинэх бар ол сольнайын диэн дьэ мин билинэбин диэн таһаҕаламмыта балах. Саҥарыга кэлбитим мин билинэбин диэнинэн олох бэлэмнэнэн аҕай маннык курдук эмиэ кыллыбыгычыгас таҥастаах олох сулус не сулус манан барыта таас үөс быа буолан кэлбитим Изалын Изабелла Егоровалын оччолорго отон кыдьыгыннырык наһаа абытай көстүүм этэ диэ олох сирэх харах баттах эни Ханан да тырыта тыыппат туо диэ курдук. Ындыртык тырыта тыытар этэ. Олох барыта иһинэн били хайтардыллан үчүгэй баайы упсанан тибли Таня Пинигиналын иин саҥа үлэлэһэр сылларбыт этэ. Ол иһин хаамай били киһи босхо баран баран дьэ тугу баҕараргын барытын гынаан диэбит курдук бириэмэ кэлбитэ. Ол иһин оннуттан үчүгэйдик үлэлээбитим дии саныыбын. Отто долгуйуу баарты да хобарыттан хин биир дуйатты дьаҥан хин биир Конечно. төһө да ыарахан иһин үөрэнэн хааллаан. Аха. Ханнара хитер тардамааркында хана киһиҥ тардан биэриэ, ол киһи көмөтө эн хайыаҥ, үҥкүүн ыстахан дарааҥы хитерен биэриэ, онтон Оннук. бэйэҥ оҕотоон баргар били Барыта болҕомто бэйэҕэр. барыта эйиэхэ болар Аха. буолар. Ким да оннугар ыллаан биэрбэт, ким эрэ били таҥаһын хайдына ким да эйиэхэ көмөлөспөт диэбиккэ ылла. Араас барта буолар этэ буллаа дии. Үҥкүлүү да дьон тугун төлө барбытыгар ол биирин сабан хайаан билинниэн киирэн таххан диэбит. Онно киин моменнар элбэхтэр этэ. Ол иһин ыарахан этэ ол чааһыгар. Оннотон кофе курдук эрэ били көрүөхтэрин баҕараллар этэ. Сольно мин особо-то никому и не нужна была. Ол иһин элбэх иккигин сыл курдук үчүгдүк үлэлээн баран диэти таххыбытым холобура. Таам ыараханын ньаһатара буолуо, хобор дуйат уобараһыттан Аны бэҕэр арахсыы. эрэлин эмиэ суох курдук. А вдруг табыллыбатын да, а вдруг миин дьон ылымматын. Мин оҕото хыллыыбын баар ким истиэн баҕарбата буолуо. Аны хайдара комплекстаах паайытым оччолорго эмис эмис нуучча курдук туох эрэ туох эрэ дьүһүммүттэн иин ылымматтарыттан иин эмиэ били комплекстыыр этим холобура. Олен. Дьикти эбитти. Оннор ылыналлар дэһэн үрүт. Бэйэм билбээбин ылымматым. Хаддара оннук Хата эйигиттэн аһаҥа чахсыны. Ойугуллар аҕай тибитэ. Екіті форумга ен олох кытара олороллор этэ олох. Олох үөҕэмэ топпоттор этэ. Топпоттор этэ олох. Ой, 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 ой. Ыра хатаан ол да ырыганым хеп буолбат этэ диэбит курдук. Дьоннор дьоннор ло. Үтүө киһинэн Дарьяҕа тиистиҥ эҕэрдэ Нам улуһуттан Хатырыгыттан дьилэ ырыалара олус да үчүгэйдэр диэн биһи көрөөччүбүттэр. Онон тэнийэн тураммыт дьэ хас биирдии хахап сирин көрөөччүлэрин барыларын бииргэ буолуохха диэн ыҥыран тураммыт. Оо, наһаа үчүгэй. Биир бастыҥ ырыаны бэлэхтиэх. Сикки кэтэн хатыналыйар, долгураҥа бигэтэн чуҥкуйар, аҥардарын сүтэрсэн маҥан кубалар, уоскулаҥы булбакка суохтаһаллар. Күҥҥэ тардыһан саһын ньургуһуннар, тоҥмут буору тобулар. Дарья Лаврова бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Биһи көрөөччүбүтэ санатабын аҕыс 94 279 сүүрбэкки 62 нүмергэ иһигэбэҕит эдьиттэргитин биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Дашаҕа тапталлаах таатыттан тиистиҥ эҕэрдэ наһаа үөрэбит, астынабыт, киэн туттабыт. Киэн холку мин тааттым ыллаатын эрэй диэн көрдөһөлөр. Бар бар. Ол ырыа хайаан даҕаны бүгүн баар буолуоҕа. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт, ол кэнтэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһиги WhatsApp нөмербүт тохтобула суох үлэлиир. Биһигинниин бииргэ болу. Мин санаам бу киэһэ күүрэ, долгутуулаах тыллары кэтэһэммин. Түүнүн айы сулустаҕаттан мин сылайаммын анал бар этэбин. Эн миигин арылхай бэйэҕинэн күүрэҥҥин сэниэлэнэн иэхэ үйэлэргэ олоруохха. Сарсыҥҥы күнү бэйэбит күүстэххэ. Мин эрэллэхпин, энэппит тылларга минэн дьоллоохпут, сиргэ көрүсүммүт, мин дьылҕам суругубут эн илигинэн, мин билинэбин, I love you. Мин билинэбин, мин билинэбин. Манна Миша туран үҥкүүлүөхтээх диир да. Мин билбэт этим дьиҥнээх тапталы, эйигин көрсөр кэмим иннигэр. Кынаттаммыт курдук көттүм мин, мустах сүрэхпин уллараммын. Эн миигин арылхай бэйэҕинэн, күүрэҥҥин сэниэлэнэн миэхэ үйэлэргэ олоруохха. Сарсыҥҥы күнү бэйэбит күүстэххэ. Мин эрэллэхпин, эн эппит тылларгар, минэн дьоллоохпут, сиргэ көрсөммүт, мин дьылҕам суруллубут эн илигинэн, мин билинэбин, мин билинэбин. Мин эрэллэхпин, Астык. Махтал. Мин билинэбин диэн эрэнистэн аһардыбыт. Дарья Лаврова бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр. Биһиэхэ илдьитэ кэлэллэр. Үтүө киһинэн ырыа киһитигэр Даша кэлэн ыллаан туйан сэргэх ситтэ, дьол кыымын сахта. Наһаа үчүгэй киһи үөрүөх көтүөх үҥкүүлүһүдьэх курдук Өлөөнтөн Раиса диэн биһи көрөөччүбүт суруйар. Үтүө киһинэн дииллэр, Даша Лавроваҕа эҕэрдэ, наһаа үчүгэйдик ыллыыр, үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Мин ийэм ыалдьан үтүөрдүбүт диэбиттэр, сааһа уһун иккитэ, эн ырыаҕын сөбүлээн истэр, доруобай буол диэн эйиэхэ тиэрдилэр, эҕэрдэни кытары Чурапчы уола диэн көрөөччүбүт эйиэхэ тиэрдэр. Дарья эҕэрдэ, маладьыас диэн Тааттаттан дьаһуруйаллар. Үтүө киһинэн Даша ытан наһаа да үчүгэй, ыалдьан олорон үтүөрбүт курдук буоллум, Дашаҕа кытаанах доруобуйаны баҕарабын диэн. Оо, махтал Ити курдук үгүс илдьиттэр биһиэхэ кэлэллэр. Бүлүүттэн кытары ыыталлар, дорооболорун наһаа да үчүгэй кэнсиэр көрө олоробун, уолум 11 саастаах, оҕом үҥкүү бөҕө, наһаа сөбүлээтэ, ситиһиини, доруобуйаны үрдүк чыпчааллары диэн ити курдук эйиэхэ бүлүүттэн эйиэхэ этилэр. Оттон чахчы Дашаттан көрөөччүлэрин кытта көстүбэтэҕин да ырааттаҕа дии. Аа, ырааттаҕа дии. Наһаа тиийбэтэ бу эйиэхэ олох бырааһынньыкка били кэнсиэрдии улахан кэнсиэргэ кэлбит курдук бэлэмнэнэн кэллим олох. Түгэн баайды буолан бүтэн эрэр дии уже. Ырыабын да ортолоотум быһалахпатта уже. Олох Ылла ыллыы тураммын хомойуохчабын диэбит курдук. Бүтэр да манан диэбит курдук. А ол иһин ол иһин сэргэхситэммин били бэйэбин даҕаны онлайн концерттарыгын оҥоро сатыыбын дии. Инстаграм нөҥүө бэйэбэр даҕаны а так, конечно, бу билиҥҥи туругунан холура аан дойду үрдүнэн да биһиэхэ артыстарга наһаа охсуулаах дии саныыбын. Отолох били чахчы дааны бэлэмнэнэн көрбүтүн кэлбитин олох көстөр. Ото бу хара фоҥҥа хара булукпун баабатаам улин олох мээнэх кэтиллибэтэх көстүүмнэр олох көрдөрүөххэ наада диэммин кэтэн кэллим де. Дьэ, аны көрөөччүбүт эмиэ хоруйбуттар этэ олох көстүүмэ диэбиттэр этэ онон олох умайа сылдьар харахтары ыыппыттар этэ. Ити курдугуттан дьэ үгүс киһиттэн көрөн олорон диккэнэн биллэрэллэр. Усуйаана улууһуттан эҕэрдэ гастролу манна кэлэҕин дуо уонна сөбүлүүр киинэн ханныгый диэн ыйыппыттар. Сөбүлүүр киинэм да? Диэн элбэх киинэ көрбөппүн ээ. Ол бириэмэтэ суох киһибит. Бириэмэ ордунна даҕаны дьиэтим, дьиэм уотум, оҕолорум, оҕолорум мин кыра буоланнар. А так бу хаҥа дьылыын хаҕана уже настройданабын, холоро түүн, түүҥҥү дылы бары олох уччуйама сылдьабыт, оҕолордуун, улаханныын. Ол бириэмэ дьэлбэх киинэ көрөбүн. А так упсайынан комедия көрөрбүн сөбүлүүбүн, мелодрама, ити ужастик кыайан көрбөппүн холобура. Олох триллеры, барыта таптал, ыраас конец и курдук. Куһаҕан конец таайын көрүөхпүн баҕабаппын. Хин бир всегда верю в лучшее, хин бир үчүгэйгэр эрэнэбин, хин бир ханна эрэ ыраас сырдык хин бир баар диэн итэҕэллээх холоро киинэлэрин көрөбүн сөбүлүүбүн. Онтон эмиэ үгүс көрөөччү өссө дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиэ дуо диэн. Дьиэ кэргэммин кэпсээтэхпинэ үс оҕолоохпун. Уолум быйыл сүүрбэ биирин туолар. Январьга. Кыргыттарым Виктория алтатын февральга туолар. Ева бу 10 хонугунан үс сааһын туолар. Үббэхсис чыылаҕа. Хайда эрэ хаҥа дьылыне төрөөбүт буоламмын төрөөбүт күнүн ылан да туһа уох диэбит Нар били дьон бырааһынньыгын айдаана. Ол иһин быйыл ылар да булахпытына били дьоммутун кытта каникул бириэмэтигэр көрсүөхпүт диэн буолла. Онтон бэйэҥ дьиэ кэргэн кэпсэтэххинэ? Бэйэм дьиэ кэргэммин кэпсэтэхпинэ мин ийэм биэс оҕобут, бииргэ төрөөбүттэр бэһиэбит, хаама улаханнара мин. Ол кэнниттэн бырааттаахпын, үс балтылаахпын. Хаамай кырабыт миигиттэн 14 сыл разницалаах, олох били подросток ырыттахпына маама төрөөбүтэ. Аха, аҕам аҕабыт буллаҕына ото мин отчимым буолар буллаа дии. Тааттаттан төрүттээхпит. Холобура, Таатта маам ийэбит Тааттаҕа саха дьоно иитэ ыланнар, детдомтан иитэ ылбыттара ийэбин. Сидоровтар дьиэ кэргэттэрэ. Инньэ гынан Сидоровтар дьиэ кэргэттэригэр бу биһиги маамабыт силис тардан да, биэс оҕо төрөттөн, Сидорова Даша диэн мин буолбутум. Онтон быраатым, балтыларым аҕабыт аҕабыт аатынан Ортаховтар диэн киэҥ халыҥ аймах. дьоннордоох. Билигин бары үлэһит, А бары үлэһиттэр, бары кэргэн оҕо уруу диэбит курдук. Атак аҕыйах бай оҕолоохпут ээ. Сиэн сиэммит сиэн ийэбэр холор сиэнэ аҕыйах диэхпин сөп. Мин холор үс оҕолоохпун, биир балтым икки оҕолоох, уонна биир балтым биир оҕолоох. Инньэ гынан хас алта алта. Мен бар алта даҕаны сиэ мен Ото биэс оҕоттон дыры көрбөх булуктаата булла олох отучча сиэни олох Кэлиэ ди. Да? Өссө да кэлиэҕэ Пандемия бит таһалҕанар онотто. Пандемия кэнтэ кэлиэҕэ дии. Дьэ кэлиэхтэрэ. Онто билигин дьэ биһиги көрөөччүбүтүнэн үгүс көрөөччү дьэ олох Таатта туһунан ырыаны көрдөһөр. Ону мин хыспа похуна билигин биһиэхэ Таатта туһунан ырыаны дьэ көрөөччүбүтэ билэхтиибит. Маарын хаддар кэлиэ диэн мин олох турукка киирэн аай турдахпына мин билинэбин булан халлайын. Мин билинэбин онто билигин дьэ Тааттабыт буолар. Олох долгуйан туран ыллыыр, сөбүлүүр ырыам. Тымырбар кутуллар күөх тааттам уута. Олохпун сырдатар мин дойдум күлэр күнэ. Оҕо сааспыттан сыгынньах тилэхпинэн иҥэрэммитим кини буорун алыптаах күүһүн, эппинэн-хааммынан ылыммытым айар илгэтин. Мин Таатта кыыһабын, онон киэн туттабын. Ой, бу ырыаны ыллаатахпына наар ытыахпын баарабын дии. Дойдубар, дойдубар тиийэн ыллаатахпына вообще онно ытыыбын наар. Мин даҕаны хобут Тааттаҕа төрөөбөтөх туолаба хадары Тааттаҕа төрөөбүппүн дуу ханаатым хадары наһаа долгуйдум. Наһаа Биле хадары долгуйам. биле туран эрэ гиим курдук истиэхпин диэн Дии? баҕардым. Олох Ол ырахан курдук туттама турар булан булламан да. Олох оннук кини уратылаах уонна хадары олох биле Тааттаҕа төрөөбүппүн дуу диэн бэйэм итэҕэйэстим. Оннук итэҕэтиилээхтик биһиэхэ дашталарда. Үтүө киһинэн Дарияҕа кэлэн иһэр саҥа дьон этиистиҥ эҕэрдэ, Үөһээ Бүлүүттэн дииллэр ситиһиилэри наһаа үөрдүбүт, телевизорга көрөммүт, истэммит диэн Аата үчүгэй. хадьыттарын тиэрдилэр. Даша, бэйэҥ түнхабытинник Тааттан бу туһунан эрэнэлэргэр долгуйаҕын. Аха, долгуйабын. Онтон Упсанан бэйэбэр чугас ырыалар ыллыырбар наар долгуйабын, һэ? Онна улахан били бу НВК-ҕа холор маннык онлайн концертка биирдэ да кэлэ иликпин дьулин. Онтон эмиэ долгуйа олоробун ээ. Өссө бу иһин арыллан били этим сааһа арыллан дьэ билин үчүгэй байтахайдар комфортнай турукка киирэн турукка киирэн эрэбин аха. Ата бастаан олох долгуйа долгуйа билим хатна көрөбүн иин дьугу холура. Дьиген хин ыллааппы балай да буллаа дии. Ол эрэн хин бир киһиэхэ маны суолталаах тэрээһиннэргэ маннык даже бэрэдээччэ кэлэргэ холор киһи бит долгуйар. Ото хоберти Дьон-сэргэ дойду барыта көрөр туһунан буллаай. ордук ту ханнык түгэни ханыган ду, ордук кими ханыган ду, туга ханыган ду. Бу тааттабын ыллыырба холоро мин дьоммун, сэргэбин, айылҕабын ханыыбын. Ити хоһооҥҥо хоһоонугар баар тылларын барытын ойуулаан көрөбүн холобура. Ол сардааналаах, хатыҥнаах, чараҥырдаах тыаларбын. Тааттаҕа бардахпына хайаан даҕаны тыабар барабын дьиттэн. Алааспар туохпар. Олох оҕолонон бараммын наһаа били хайыыр этим. Дьиэҕэ олорон хаалан хаалбыт буоламмын, олох биирдэ кэлбитим ыһыахха кытта уонна мама мин баһаа сучучунаахтаан кэлэбин да диэбитим. Буквально на час диэн. Ону Хадаайы диэн били ыһыахты сирдээхпит. Онно дьэ тиийэммин олох биир чаас иһэр били бу айылҕам тугун билэ отун маһын сиэн иин инник хөбүлүүбүн холура сэбирдэхтэри холор дөлүһүөн иин сибэккитин хэбирдэҕин наһаа билибин инник хайдар били урукку оҕо хаспар төннөбүн дуу айылҕабын оннук били иҥэринэбин дуу чахайдары интириэһинэй баайы инник иэйиилэр уонна баҕа санаалар кэлэллэр. Отулааты мэһэнэх бар айар куттаахтар бары даҕаны бүттэн туох эрэ дууһаларыгар уоскуйары дуу, баҕар иэйиин хогуннараары дуу итинник айылҕаҕа дьулуһаллар быһалаах. Уоскуйуу үйүн били турка кирээриин булу. Де? Оту бэйэн хобу жыл ханнык кэмин хөбүлүүгүн? Деген жыл күнүм улаханнык барыларын хөбүлүүм диэбиккэ ылы да. Ото хайыны хайыны саас сайын наһаа үчүгэй. Холор тыллабын дии саныыбын ону кытта тэҥҥэ. Айылҕалын тэҥҥэ. Аха, айылҕаны кытта тэҥҥэ тыллабын. Кыһыны да хөбүлүүбүн. Кыһын ким да көрбөтүнэ холоро куркаҕан кэлэн бараҥҥын мас билигин тем более да маскалаах эрэ хаачыргы сыдьар хаар устун хаамар наһаа чиже. Тука наһаа тымныйдаҕына уже тууйбат буолаарыным дии. Хайдары аһары тоҥор буолбуппун. Баҕар тиигэ үөрэнэн хаалбытым буолуо. Буолуо баҕар гынан бар ханна ол итигэ үөрэниэхпиний? Наамана олордоҕум дии. Оту быйыл наһаа куйаас сайын буолла. Аа, ну да. Кыһыммыт даҕаны, күһүммүт игин уһун Уһун баайы буолла. Хойукка да тымныйбакка турбута. Эмискэ ган кэбиспитэ холура хаддара. Туйуллаһысты. Олох бил туман быһыыра айанныырбыттан олох маннык көрө-көрө эрэй эрэй да баайта эбит диye куту. Ото биһи дойдубут онтукатынан кэрэ буолуо. Хадарыннык эмискэ кэлэр тымныыларынан, хойуу туманынан. Олох резкай баайбытти. Били характербытыр дондук барбатта. Бидде үчүгэй, бидде куһаан диye куту. О куда айылҕабыт эми били хам тутан ылар, дьаханнар арыллан биэрэр, налыйан биэрэр. Дьэ, оттон биһиги тоһотору көмөнөн өссө эмиэ дьэ ырыалары салгыы даҕаны истэн иһиэхпит, дальше биһиэхэ өссө даҕаны бэлэмнээбит ырыалары бааллар. Онон биһигини бииргэ буолан көрөөччүбүтүн барыгытын ырабыт. Онон билигин биһиги кылгас да кылгас тохтобулга барахпыт. Ол кэнтэн биһигинниин бииргэ буолаары. Күндү көрөөччүлэрбитин ырыа түһүлгэтигэр эһигини барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар Дарья Лаврова ыалдьыттыыр. Дашаттан дьэ биһиги кэпсэтиибин салгыахыттан. Олох реклама буолар эрэ буолбат эрэ кэпсэтэ олоробут. Кэпсэтэ олоробут. Оттон дьэ ырыа эрэ эйгэтинэн буолбакка бу кэлин дьэ олох бу олох Миссис Россия Мира диэн. Миссис Мира Россия диэн. Ага, Миссис Россия, Миссис Мира Россия 2020 диэн. Бу ата Миссис Мира диэн улахан проект атын-атын дойдуларына ыытыллар. Ол Миссис Мира Россия, Миссис Мира Казахстан диэн холор ыытыллар. Хайдах инне тиийэн хаалла? Хайдах инне кэллим диэбиккит. Бэйэм бэйэм даҕаны астына олоробун. Хайдах инник буолуон сөбүй диэн. Бу булаана дьигинэн бэйэм ис сүрэхпиттэн баҕаран туран барбыт күрэҕим. Дьигинэн урут били Варя кыттарын хаҕына наһаа астына көрөр этим. Ой, наһаа үчүгэй бу Варя маладьыһын көрүндэ холор кини эмиэ конкурска модельная внешность внешнаһа суох холор бэйэтин бэйэтигэр уверенно сылынаары да баран кэлбитэйин наһаа үчүгэй этэ. Элбэх киһини кынаттаабыта дии саныыбын. Онно быйыл ол пандемия хаҕана ровно мырааҥҥа таххаһдьыппыт. Ньургуһун таххыта. Онно хайдах эмискэ бай маннык информация кэлбитэ. Хэп инни хороҕор билэн оннук ханаалар кэлэлэр. Ону бүт тутатына оҥорон истэххинэ табыллар диэн өйдөбүлгэ киирэн хаалбыт. Ону ол ону информация кэлбитигэр сразу Вася хоруйбутум. Вася миссис Россия кыттарга туох нааданый диэн. Ону бэйэни бэҕэрэ ыйытаҕын доо диэбит аны. Хуох ыйыттараллар диэбитим били кыбыстыбытым баста. Онтон аха ото бэйэм даҕаны эмиэ холонон көрүөм эбитэ буолуо дуу иин диэтим. Скромный баайтык ону Эмбра очень хочу диэбитэ. Ону онно главное били ийэ буолбут буолуохтааххын диэбитэ. Оннуттан как женщина состоялась, как не только как мать, но и как вообще человек, как личность творческая и так далее. Ону, в принципе, костюме имеем бар, внешние данные есть, уҥуохпут ничего, диэбит курдук. Ону обязательно модель буолуохтааххын индиэн хуохата. Ол иһин үөрэ-көтө барбытым. Онтон Хадара бичү баайты кыттыам диэммин барбытым эрэллээхтик ырыа бэлэмнээн Уитни Хьюстоны олох хаҥа фонограмма заказтаан улаханнык репетициялэммэккэ эрэ олох биирдэ иккитэ хайаан бараммыт ыксалы кытта барбыппыт. Хаамыттан ити күрэххэ ыарахаттара диэн хаччы хаччы өттүгэр этэ. Потому что билигин атын үйэ буллаа дии бу билиҥҥи бириэмэҕэ бары хабылланнар хайааннар ыгым баҕайы бириэмэҕэ хаччы көстүбэккэ холор эти оргзнос өттө буоллун проеһын ону таһынан били көстүүм иһин бир купальниккын, оннуккун-манныккын тэринэргэ, услуги стилиста да, холобура, онно бараргар ол чааһыгар эрийдэх. Тон туох диэн баара бүттү, хобур маннык диэн дьоҥҥо өйдөбүл баар дии кэрэ кула күрэхтэригэр наа дьэбэбэлэрин олох туора маннык хобулук тоһутан тугара гынан. Хоох, вообще ну хоох этэ, хата. Хата диэбиккин. Ким да кимнин охсуспата диэбиккин. Арай биир кыс баар этэ олох били миэхэ, конечно, ким да кэлэн тугу да хаҥарбатаҕа. Хадара киһи бэйэтиттэн тутулуктаах дии аһаҕастык кырдьарыйын булахына ким да иин тыыппат игинэ үөрэ-көтө кэпсэтэҕин хайыгын миин кытта олорбут кыыһым били хаҥа төрөөбүт иин кыс этэ ону кырдык били бэйэтигэр кырдык эттээх иин булла онтугатын ол биир кыс кэлэн баран да тебе не влезет это платье диэбитигэр миин эмис диэтилэр диэн олох күнү быһа страдайдаабыта ону биһи уоскутаан иин диэбит курдук ол иһин оннук иин эрэ курдук биир бэйэтигэр уже кыайабын диэн кыс баар этэ онуттан организатордар ону көрөллөр аһары инники сылдьар буолтарына олох ыҥыраннар били тутан ылаллар. Тэҥнээн биэрэллэр. Аха, тэҥнээн кэбиһэллэр, онно ол быраас буола буха биһиин таһадьа таһадьа быраабыт диэн буолар. Бай. Инньэ диэн тураммыт көрөөччүлэрбит туох даҕаны ыараханнартан куттанымаҥ диэн биһигиттэн Били ыҥырыахха уонна уһуллубут клиппыт. Дьэ, уонна куттаныма диэн ырыабытын бэлэхтиэххэ. Дьи, ол да, ол күрэххэ кыттан бараммын аны итинник клиби хайда таһаарабытый диэн мин долгуйуу бөҕөтө били. Сараңнаан олох үөрүү-көтүү. Куттаныма олорордум, Жадайыттан өлүктэн, Хорсун ийэ куту айыһыттара. Өрүү аттыгар кинилэр истэллэр, Ардыгар атын санааларгы, Сыччах өтүргүн утулума. Онон туохтан да куттаныман диэн биһи Оннук, оннук. көрөөччүбүтүгэр этиэххэ, уоннаттан өрүү даҕаны кыайыылаах-хотуулаах булун диэн баҕана эбитэххэ. Уоннаттан дорооболорун Дарьяҕа махтал Горнайтан 102 саастаах эһээм наһаа астынан эйигин көрө олорор диэн Аата үчүгэй. ичитирин тиэрдэллэр. Даша Егитига вокалга үлэлээбитэ дуу, үөрэммитэ дуу диэн ыйыталлар. Мин ЕГТИга маркетологка үөрэммитим, орто, орто салаатыгар, онтон заочно үрдүк салаатыгар, ол кэнниттэн преподавателли хаалбытым. Маркетинг, туох баар маркетинга сыһыаннаах дисциплиналары бартын биэрэртим. Оннуттан бастакы хаҕалааһыным образ делопроизводство, предпринимательская деятельность иин диэки курдук дисциплиналары барты үөрэтэртибит. Онтон 2011 сыллаах ФИИга көһөрбүттэрэ финансово-экономический институт. Онно сылдьаммын ити Викабынан беременная буолан барбыттым. Онтон устунан Евабын төрөөбүтүм диэбит курдук ол сылдьаммын Вика балтараалааҕар музыкальный колледжка бу Жирков кенер эстрадно-джазовое отделение киирбитим. Быйыл төрдүс курспун уже бүтэрэн эрэбин. Олох ырыа-тойук бөө буола сылдьабыт. Инньэ гынан уже педагог по вокалу, артист, руководитель коллектива диэн хаҥа специальность идэлээх буолабын. Идэлээх буолабын. Ол иһин школа-студия вокала арыйдыбыт арба даҕаны Аял Сильверсаннын именно психосоматическая вокальная диагностика диэн тухтаахпыт деген направлениелаахпыт. То есть бу технически били распевкалаан иҥэр буолбакка, бу киһи иһигэр туга хабыылааҕын, тухтааҕын бартын вибрациянан чувствуйдааммыт блоктарын, зажимнарын снимайдыыр буола сылдьабыт. Улахан үлэ бар сылдьар. Билим аны биэрибит бу түмүктэнэр олох ыган кэлэн иһэрди. Да, уже бүтэн эрэбит да. Чугаһан эрэ, чугаһан эрэ маны тиийтэххэ мана эм тэһэккэ кире бэлэмнээбит. Аха. Онтон иккенерин лыгын ду биирин хааллар. Биирин хаалларыам. Омуктуутун. Аха. Дэ. Онон тон редакторбар этиһэр эттим. Дарья Лаврова маладьыас, олохпутун ыраларгынан киэргэтэҕин, биһигини үөрдэҕин, махтал, махтал бары үчүгэй баҕарабыт диэн хуруйаллар. Үтүө киһиннэн саҥа дьылга саамай туох диэбитэ туох бэлэх баҕарарый бэйэтигэр саамай туохтан үөрүү этэй? Ой, мин хаҥа дьылы чугас доҕотторбун кытта көрсөхпүн наһаа баҕарабын. Холоро бэһиэлэй баай компаниянан көрсөхпүн баарабын. Били бары дьиэ кэргэннии табаарыстарбыт, иҥ буолан мустаммыт, үөрэ-көтө, минньигэс остуол тардынан аһыы-аһыы били голубой огонек да буоллун да көрө-көрөбүт астанан оннук бырааһынтыахпын баарабын. Холор биһиэнэ статично на бэйэбит эрэ били кыра оҕолордоох иҥ буолан улаханнык ханна да барбаппыт. Онто билим пандемията халтаан эмиэ ханна да барбаппыт буолуо дии. Но тем не менее биир-икки дьиэ кэргэн табаарыстарбытын ыҥыран бырааһынтык бу наһааччы буолуо этэ. А так бэлэх, бэйэбэр бэлэх, бэйэбэр сынньалаҥ бэлэх диэм этэ. Ханна эрэ барар иин диэбит курдук холура. Мин а так кыһынньамаппын диэ. Наар үлэлии хамныы дьиркиибин олен барар да болохпун иһин бит туора сыллаах руктаах барыам этэ. Ханна эрэ Москва эҥэр дуу, хайа эмит эҥэр вокальный курс туора бадарак бэйэбэр оҥостуом этэ холобура үөрэнэ. Дэ, бэйэни хайыннарар. Бэлэх. Мэнэх. Үтүө киһинэн гимназия кэминээҕи доҕорбун Дашаны кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьонун эҕэрдэлиибин. Дашалын оройуоннай хайыһарга, баскетбол, волейбол күрэҕэр кыттар этибит. Таатта туһунан ырыаны гимназияҕа кыргыттар ансамбларынан ыллыыр этибит быһылаах. Өссө үүнэ хайда чэчирии үрдүктэн үрдүк чыпчааларга дабай, айа тутаһар Ньурбаттан Надя диэн көрөөччүбүт. О, Надя Халкаева дии. Дьэ. Ити бар дии. Онно кииттии барбыта бу гимназия хаҕынтан. А так оҕо сылдьаммыт үҥкүү, хайыһар хайаан даҕаны этэ, онно легкая атлетика этэ, биһиэнэ хаамай. Баскетболга өссө наһаа күүстээх буолбатах этим. Биирдэ эмитэ замена киирэн таххар этим, волейболга игин. Мен үксэ хайыһар, үҥкүү уонна оттон сүүрүү. Сүүрүүгэ оҕо сылдьаммын наһаа мэник этим хэп. Мэниктиибин, ытыыбын, ыллыыбын диэбит курдук. Ол сылдьаммын биирдэ наһаа улаханнык мөҕүллүбүтүм. Тохсус кылааска сылдьан. Онно эппиттэрэ бу үчүгэйдик сылдьыбатаххына короче гимназия түүрүөхпүт диэбиттэрэ. Бай. Инньэ гынаммын ол ынырык улахан марафон буолбута. Онно кутталбыттан да хайдах бастаай эспитим диэн. Онтон марафоҥҥа сүүрдэр буолбуттара. Онно сүүрүү өттүгэр уфсанан хайда эрэ били баар эбит. Билигин даҕаным сыырабын эти марафон ити Сардаана Трофимованы көрөн бараммын наһаа да астыммытым. Уфсанан ынырык улахан үлэт наһаа улахан үлэттэн таххар буллаа дии барыта. Ол иһин марафоннарынан эмиэ интириэргибин диэххэ дуу. Дьэ. Ото биһити бу керек ола бу күрэҕин ити түмүктээбэтибит. Эн билигин ити гынан ол Россияҕа били народная миссис тем буолбутун онтон билигин туора тиһигэ А, бу билигин буллаана в онлайне миссис Вселенная диэн күрэх буола турар. Ол таһынан бу ноябрьга миссис Мира Шри-Ланка барыхтаатым били основной конкурс бар. Онтукабытын буллаана основной били организатордара бу күн бу күн сириттэн барбыта диэххэ дуу хайдах диэххэ сөбүй хахалыы чөбөөт олохтон туораабыт олохтон туораабыта инньэ гынан ол кини өлбүтүнэн хибээстээн бу сааскыга көһөрдүлэр. Инньэ гынан март, апрель диэки Шри-Ланкабар иһин бир барабын. Иһин бир тиийиэхтээхпит ол дойдубутугар. Оннуттан бу билигин бонус курдук Миссис Вселенная диэҥҥэ кытын диэбиттэрэ. Бу били Миссис Россия кыттаһартахпына хаха сирин дьоно наһаа куоластаабыттара диэ. Ол иһин директор конкурса эппитэ эн дьонун наһаа түмсүүлээхтэр эбит, эйигин наһаа таптыыллар, убаастыыллар, ол иһин эн бу күрэххэ олох барыахтааххын диэбитэ. Ону билигин туругунан көрдөххө ити иккис куоластааһына биирдэрэ бесплатно хайыгын уонна биирдэрэ. То есть суткаҕа биирдии тэйин буолбатах. Суткаҕа биирдии этэ буоллар биһи уже сиппит булуохпут этэ. Инньэ гынан биирдэ бесплатно, иккис, үһүс уже куоластааһына барта хаччы где-то 5 доллар улаата үс мөһөх хасара буолар. Онуттан хаччылаах, били кыахтаах дойдулар игин олох биэрэ олороллор быһалах, тоонну тыһынча куоластааһынга тиийэ тиийдилэр. Биһиэхэ аҕыс тыһынча хасар этэ бэһэ көрөрбүнэн. Хим маннык көрөммүт види гынар группалаахпын. Араас улуустартан доҕотторум киирэннэр онно үлэ ыыта олороллор холоро куоластааһын өттүгэр. Хим биринник киһи бэйэтигэр аттыгар өйүүр өйдүүр дьоннордоох буохтаах. Иннер гыннаххына ситиһэҕин. Оннотон хаччытынан онно кыныха наада. Хаччылаах буллаххына талаанын эрэ бу манныгын эрэ итэҕэ холоро хөп буолбатах. Өссө хаччытынан эмиэ ойнуохха наада. Ой, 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 Үтүө кэһэннэн Дашаны ол көрөн олус үөрэбит, киэн туттабыт студенныһы дьыалаттан олус кыһамньылаах, көхтөөх, позитивнай этэ. Эҕэрдэлиибит кэлэн иһэр саҥа дьылынан диэн эйиэхэ. Тиэрдэллэр, Дашаны кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьон эҕэрдэ, Чурапчыга туох эрэ мероприятиеҕа аҕала сылдьыбытым, онтон ыла билбитим, оччолорго сахатын билбэт этим диэбиттэр. Ол приключениям бэйэтэ билэрэ буолуо диэбит, чыгыйга дылы тулуй диэбитим итинтэн сылтаан өйдүүрэ буолуо дии саныыбын. Афанасий диэмин өссө да айымньылаахтык үлэлии сырыт диэбиттэр. Чаачыгыга лутулуй диэтилэр да чомиин. Аачы кутталын да. Онухолы ол нуччаны жабаран испитте кини. Онухолы нуччаны тиэйэн испит. Онтугатыттан баһар тулуй маара хахалыы хаҥарбытым буола буоллаады. Айка иибитим буолуо дии. Ыгылыйбытым тулуйбутум буолуо дии. Оттон тоҕо бэртин дьэ оҕо хаска олох мэник этим дии. Мэник этим уонна ныргытанньаҕа этим. Ити кыра кыһым бэйэм курдук кыргыттарым ныргытанньахтар бадаҕаны. Олох буолар бу чэйин бата. Ыллыыллар, дьэнэр ыллыыдьаллар олох. Ол иһин ыллыахым бааран да дьаппа аха диир. Оны били ыллыы мини-миска улахан кыспын барбытым диэн. Онно ол поддержкалааммын бэйэбин кытта иккиэн ыллаабыппыт. Оҕо иһин бир кыра даҕаттан били ийэ аҕа маннык өйөбүлүн өйдүөхтээх дии саныыбын. Оччо тирэхтээх буолуо, оччоҕуна кини өссө кыахтаахпын диэн кынаттанан барарыгар наадалаах дии саныыбын. Ол иһин бараммыт ыллаабыппыт, инэн үөрэ-үөрэ били ыллыахтаах партиялар эригин олох сыана тахан ыллаа ыллаа буутайын манны миин көрө-көрө. Наһаа үчүгэй этэ. Ол иһин билигин мини-мисс өссө Якутия же будет. Кэлэр сылга уже республикабыт үрдүнэн региональный ыытыахпыт Вася Афанасьевтын. Уонна хаамай үчүгэй оҕолору бу Россия таһымыгар таһааран баран өссө аан дойдуга дьиэхпит. Билигин икки улахан короналаах оҕолору бэлэмниэһиччэбит холобура. Кэлэр сылга уже барыахтара на международный мини-мисс. Оттон эһэнэхэ хобул кыргыттар инник керек куо кура кыттыхтаахтар ду. Ото хас билигин хата үчүгэй баҕай дии оҕоҕо иһин бир биир доҕону манык туораппаттар иһинэ барылар номинация биэрэллэр хайыылар улиһин оҕоҕо стимул биэрэллэр дии саныыбын онно оҕо подростковый бириэмэтигэр үчүгэй бэлэмнээн илдьиэххэ наада дии саныыбын холоро оҕо арылларыгар сири дойдуну көрөрүгэр наһаа ити тутулуктаах дии саныыбын мин бэйэм подростковый бириэмэбэр 13 саастаахпар Франция баран кэлбиппит сөп доҕордуһу ансаамбылы кытта ол айан кэнниттэн мин наһаа кынаттаммытым уонна кыдьыктыы бу сырдыкка атыҥҥа дьулуурбутум дьулуурдаах буолбутум холобура атын хайысханан барбытым холоро ол онно барбатаан булар баҕар тиринэ хаалан хаалыам этэ диэ хотя не знаю дигин да онно но ырыаһыт буолар баҕа хаһан киирбит Оны тоҕо киирбит эбэтэр төрөппүттэрин ыллыыллар. Дьиҥин кимдэ миэхэ ыллаабат эһэ. Ол эрэн буллаҕына оҕо эрдэхпиттэн мамам наһаа музыкальнай киһи пластинка бөҕөттө. Ол бара сырыһып барыта барыта баар. Аны постоянно үлэбит хамнаспыт барыта музыканан эрэ. Пекарня көмөлөһө бардыбыт ол магнитофонун бастакы миэстэнэн диэбит курдук. Олох бастакынан тутан дьабарабыт. Онто уубут диэбит курдук. Ол барыта музыка быыһыгар үлэлээн хамнаан олох онон олох тэтимэ баар курдук этэ. Уонна мамам подругата үчүгэй кыс мамам кытта бииргэ үлэлиир тэрилтэҕэ бииргэ үлэлиир чүөчэтин кыыһа баар этэ билин даҕаны баар. Ол Наденькалыын билсиһэн бараммыт наар чыйдык били иккиэн кини эбээтэ куоракка олорор этэ, ону эбээтэ куораттан дискалары, кассеталары ыытар этэ. Аамай моднайдары, аны клюква с сахарин диye курдук үчүгэй оҕото ыал оҕото буолан мааны ону маны бартан аҕалаллар. Мин киниэхэ ыдьыктыы барабын, ону ол ырыа бэт истэбит, индийскэй ырыалары бэйэбит тылбытынан били транскрипциялыы транскрипциялыы ыллыыбыт. Ону барытын ыллыыбыт. Ону били музыкальный вкус киниттэн кэлбитэ буолуо дии саныыбын. А студия, эти студия группа, уонна ти омуктар били афроамериканцын. Үчүгэй баай соул джаз ин индиан ырыалары интик истэр этэ. Онтуката ин миэхэ эмиэ киирэн хаалбыт. Холура вкустаах, стиллээх. Мээнэ ол били шансон истибэппит этэ биһи. Барыта попса уонна омуктуу модный ырыалар этэ. Ол онтукам киирбит быһалаах. Баҕар ол дьүөгэҥ эйиэхэ иҥэрэн кэспитэ буолда. Оннук буолуо бэйэтэ эмиэ этэ манна студены сылдьан. Онтон кэнники бу все-таки ийэтин батан били экономика түр барбыт этэ. Мин буллаҕына ол сиэкилэн интернакка ыйыныллаан бараммыныттан ол бүтэһигэр хим бир баҕа санаам көҕүйэн били уота сандааран уонна киһиэхэ били хим бир ханнык эрэ бириэмэҕэ инник туох эрэ кыым кэлэрди в виде поддержки буоллун туох буоллун ол онтукаҕын мүччү туппакка туһаннаххына хэпкэ тайынан барыахха сөп эбит диэн аатын холор ити күрэх даҕаны миссис даҕаны да хаһан мин ол эрэйбитин булуом миссиска бараммын тугу эрэ кыайыам диэн холобура инньэ кыттан бараммын холоро бэйэбэр оо женственностьпын өссө арыйыахпын наада эбит таҥастарбын кырдык женственнэй оҥоруохпун наада эбит инньэ холоро өйдөбүл бээ Киһи хадары чочуйан биэрэр. Үтүө киһинэн Дарья мин саамай-саамай сөбүлүүр артыыскам, кини ситиһиитинэн киэн туттабын, маладьыас инникитин кыайыылары диэн эйэхэ тиэрдэллэр, дорооболоруҥ, Дарьяҕа ситиһиилэри баҕарабыт диэн ыйыталлар, эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Онно да мэник курдук этэ диэн эйигин туһарыйбыттар биллэ. Ханна баран испиккини тулуйаҥҥын, онтукан Онно да мэник этэ диэтилэр да. Талааннаах талба Таатта кыһыгар Дарьяҕа эҕэрдэ, маладьыас, көрө ылабыт, астынабыт диэн эйиэхэ хоруйаллартан. Маннык ырыаттан ылайар иин диэн кэм кэлэр дуо? Онтон маннык хобур чэ баҕар иллэн да кэмҥэр ыллыы дьарым буолуо иһин биир айар куттаах киһи быһыытынан оттон атын өссө туган дьарыктана хобу хынньанан хынньанар кэмҥэр. Оттон асыстыыбын ити булочка астааммын соһуппутум дии барыларын. Ити булочка курдук туохтан да толлубаппын эдьигинэн. Тугу барытын гыныахпын сөп. Үҥкүлүөхпүн да хөп диэби курдук ыллыахпын хөп. Таҥас иин тигери хатаабатым буоча. Билин аа хамсаныылаах дьарыгынан дьарыктана быһа билибин. Уруйдуохпун сөп булуо. Онутун иллэн кэммэр өссө больше били бэйэбин үөрэтиинэн иһин дьарыктанан холора. Психология иһин холор наһан тириэрин миэхэ. Олат элбэхтэ ааҕаҕын. Ааҕабын, көрөбүн, истэбин, үчүгэй били үчүгэй философиялаах дьоннору үөрэтэммин холоро кинилэр үөрэтиилэринэн бэйэбэр сөптөөх ылынабын иһин диэбит курдук холоро. Туда шутан бу дьэ Хаҥа дьыллаах өрөбүллэр кэлэн иһэллэр. 10 күнү быһа дьиэбитигэр ытабыт. Айуу! Аны бу пандемияны хэбээстээн биир да кэнсиэр буолбат. Уон эрэ буолбата ол уже Ханна да барбаппыт да кэлбэппит даҕаны. Инньэ гынан бу 10 күҥҥэ эн көрөөччүгэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Ой, настроиться олох. Наһаа элбэҕи сибиммэккэ диэбиккэ ылы күннээҕи били дьарык ким бир күннээҕи буола туруон наада дии саныыбын. Оннуттан Бэйэм даҕаны туугунабын диэммин ону токкуйдуу сылдьабын ээ. Аһаа аһыы-һыы ыһытахпын маабаппын, потому что киһи онтон өссө элбэх үлэ буолар буолла дии, ол кэтэ таххыыта дии. Онуттан кыра оҕолордооҕум иһин мин холура иһин бир ону маны гынарым элбэх буолуоҕа. Ол эрэн буллаттан дьоҥгутунан сэргэхсийэ таарыйа били кэлии барыы иһин бир хамсаныы наада дии саныыбын. Хорошие, приятные посиделки с друзьями. Кэли настольные игры иин ылан холура үчүгэй оонньоон, сэргэхсийэн, үөрэн-көтөн, хомойбокко да. То хомойор булхоттон ыарахан буллаа дии холура. Хомолтону да иҥэрэн баран эмиэ аһардан, түргэн оҕустук аһардан холура атыҥҥа переключайся гыныахха наада. Онуттан саҥа дьыл диэн оттон киһи һынньалаҥ эрэ буллаа дии. Өйдөбүлэ да һынньалаҥ дии. Хайдах ол ханна сүүрүкэлии хайыы Ас астыысты минньигэстик үспейдаан аһаабатах аскытын олох өйдөөн кэлэ-кэлэ астана-астанаҕыт үчүгэй киинэлэри холбоон көрөн настроениены хүтэрбэккэ Ото билин эн даҕаны хобу билете кэнсиэттии барар иҥиин хуох булан хаба. Дьэ Уох вообще тухтаһу. Дьэ уһун кэмнэр устата дьэ дьиэҕэр бырааһынньыктар ийэхэ түгэн тосхойдо. Бырааһынньыктааҕы менюгун иин оҥостоһо дьаан. Ага, примерно хас сылын аайы хайыр эбиппинэ. Үрдээҕин билин уже өйдөбүл хас сыл аайы били уларыйан иһэр эбит. Онно билигин уже точно ханнык салааттары остуохпун баарыбын билэбин, ханнык остуолга туруохтааҕын. А так у нас традиционно сыл аайы холура традиционно манты астыыбын. Всегда, всегда. Үлэлээх иин диэммин эрдэ оҥоробун, холура. Уонна оттон дьиэҕэ оттон боһутутаатары биир сериалга көрбүппэр туох диэбиттэрэй. Хайаан да остуолга Оливье, а нет, сериалга YouTube канал били оҕолорум көрөллөр булаа дии. Онно ол биир кыыс маамата Оливье обязательно остуолга баар буолуохтаах диэбит. Ол Оливье обязательно оҥорор эппин диэн. Дьэ. Ото хайа баар хаҥа дьыллааҕы хандалыга мэнэх барыта Оливье диэн ас баар буолар. Эт ас элбэҕэ буолуон наада дии саныыбын онуттан. Үөрэ-көтө аһаабатах аскын бардын сиэ диэбит курдук. Дьэ. Оннук оттон ити курдук оттон эһиэхэ бу Дарья Лаврова бүгүн оттон хаҥа дьыллары билэр хайдах атаарары сүбэлээтэ оттон эппиккэр дылы оттон остуол ньуурун эмэнэхпэр ханааны ханаада була оччотугар оттон дьэ киһи киһи унуллубаттык атаарар. Оонньуур элбэх буллаа дии. Үтүө киһинэн Дашаҕа улахан махтал истибэт оҕолор оскуолаларын коллективын аатыттан биһиги оҕолорбутун өйүүрүгэр улахан махтал элбэх ситиһиини дэниэхэ тиэрдэллэр. Үтүө киһинэн Даша наһаа да маладьыас, эйигинэн киэн туттабыт дииллэр. Өссө үрдүк чыпчааларга тахсаргар баҕарабын дииллэр. Үтүө киһинэн Шри-Ланкаҕа ыытыллар куонкуруска эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт диэн Ээ, тиэрдэллэр. барахсаттарым. Даша бүгүн Махтал. киһиэхэ биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал, хомойуох иһин биэрибит түмүктэннэ. Ой, наһаа Онуттан били саамай көһүтэн-көһүтэн дьэ били омуктуур эн ыллыаҕым диэбитин дии. I Олох. have nothing диэн это Уитни Хьюстон толоруутугар эрэнэ билигин биһистэн аһарыахпыт. Бэйэҥ олох бу эрэнэ бэйэм оҥотторбутум олох бэйэм бэйэбэр Аха. бастар диэбитин дии. Бэйэбэр Онон бастар. күндү көрөөччү биһиги кытары бииргэ буолбут эриэхэ махтал. Бүгүн биһиги студиябытыгар Дарья Лаврова ыалдьыттаата. Онтон кэлэр бээтинсэҕэ биһиги студиябытыгар Сиэйэ уола ыалдьыттааҕа. Көрсүөххэ диэри. Share my love, take me for all I am. 'Cause I'll never change all my colors for you. Take my love, I'll never ask for too much. Just all that you are and everything that you do. I don't really need to look very much farther. I don't wanna have to go where you don't follow. I don't wanna back again. This passion inside can run from myself. There's nowhere to hide. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. I must stand imagine you dare. Don't walk away from me. I had nothing, nothing, nothing. If I don't have you, you, you see through right to the heart of me. You break down my walls. What a thread of your love. Ooh, I never knew love like I know it with you. Will all memories survive? What I can hold on to. I don't really need to look very much farther. I don't wanna have to go where you don't follow. I wanna back again. This passion inside can run from myself. There's nowhere to hide. Your love I remember forever. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. I must stand imagine you dare. Don't